Сыктывкарын водзӧ тышкасьӧны борщевиккӧд. Таво видласны венны матӧ 80 сюрс квадрата метраысь лёк турун. Ышкасны 37 сюрс. А химия сорасъясӧн резасны куим тшупӧдын. Висьталас Юлия Момотова. Борщевиккӧд тыш заводитчис май тӧлысьын. Омӧль быдмӧгкӧд куялӧны химия сорасӧн, сідз шусяна «Торнадо-540» гербицидӧн. Бӧрйисны сійӧс колян во, сы вӧсна мый петкӧдліс бур кывкӧртӧдъяс. В основном работаем на ранцевыми распылителями, которые сейчас. Уджалам татшӧм ранецъясӧн, то менам вылын татшӧм. Сӧмын кор ыджыд муяс, босьтам бензин куялӧмъяс. Меным тайӧ агрегатыс электрическӧй. Ми куялам паралун мысти лёк ёг мӧдӧ кувны. Химия сорасӧн тышкасьӧм мунӧ куим тшупӧдын. Медводдзаыс заводитчис май 13-ӧд лунсянь. Ытшкан ног тшӧтш лоас таво, мунас кык этапӧн июль помӧдз. Нӧшта специалистъяс тӧдчӧдӧны, мый поводдя вермас сувтны паныд. Общая площадь, попадающая под обработку. Муыс, мый куяласны гербицидӧн, лоас 79 тысяча квадратнӧй метра пасьта. Наысь 37 сюрс ытшкасны. Татчӧ пырӧ и «Орбита», «Лесозавод», «Кочпончит», «Элеваторнӧй улич», «Ручейнӧй» и мукӧдъяс. Шуам, кыдзкӧ 125 участок. Муяс бӧрйӧны колян во куялӧмъясысь, кӧні азьгум эз быр. Петӧны и выль местаяс. Юркарса олысьяс на йылысь асьныс юӧртӧны. Кроме химической обработки борщевика, наверное, на уничтожение. Химияӧн тыш дор кындзи позьӧ сійӧс вужйӧн перйыны. Сӧмын муяс паськӧдӧсь. Азьгум уна. Выныс оз тырмы сыкӧд сідзи тышкасьны. Ну вот вам как бы наглядный пример. То тіянлы пример. Колян во таті куялім, а тані эг. Ёнасӧ немтор оз коль. Медым колана муяс пырисны регионса контрактӧ омӧль быдмӧгкӧд тышкасьӧм серти, колӧ шыӧдчыны веськӧдлан котырӧ, индыны стӧч места, кӧні быдмӧ борщевик. Сэсся специалист ветлас сэтчӧ, медым гӧгӧрвоны, позьӧ пыртны сійӧс контрактӧ либӧ оз. Ӧти кывкӧртӧд: борщевиккӧд колӧ тышкасьны ӧтвыв, сӧмын сэки артмас сійӧн венны. Юлия Момотова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.